Былыргы былдьаһыктаах дьылым мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уорҕатыгар үс саха үөскүүр гинэ, төрт саха төрүүр гинэ, урааҥхай саха ууһуур гинэ сир ийэ дойдум сири түһэн саҕаттан тэпсиллэн ньээкэллэн, халлаан барахсан дьахтар киһи дьабака бэргэһэтин туоһахтатын саҕаттан тэнийэн тирээ диэн үөскээбитин эрдэҕиттэн муус муора муннутунан араас муора тахсан аан ийэ дойдум барахсан айыллыбыт эбитэ үһү. Соноҕос атыыр сыгылара мохсуһаары дьохсооттоһо туралларын курдук охсуулаах чугас таас хайалардаах, алталаах атыыр оҕусторум харсыһан хачыгыраһа туралларын курдук харсыылаах таас дьааҥы хайалардаах, ол анараа өртүгэр алталаах атыыр арҕаһын түүтүн адаарыччы туппут курдук арыы лаглаһан харыйалардаах эбит. Куртуйа оҕолорум куударалаах кутуругун тиирэ таппыт курдук куруҥах мас тыалардаах, эрдэҕэс уларым эр бэйэтин түүтүн тэниччи бырахпыт курдук эркэнэ хара тыалардаах, хомолол маҕан тобо түүтүн курдук догдоҥо соҕойоохтоох тоҕуһум дьонноро догдолуһа сүүрэн иһэллэрин курдук догдоон хара тыалардаах, хаҥаластарым хотуттара ханыыччытыттан ханыылаһа хаамсан иһэллэрин курдук ханыыласпыт хахыйахтардаах. Эргимтэтэ 70 көстөөх алаас хоту үйэтин диэки өйдөөн-дьүүллээн көрөн турдахха, холбоһор хорууталары куодароннору уурбут курдук, хочолор түһэн бара турбуттарын урут өттүн диэки киэҥ кэскиллээх кэнчээрилээх алаастар кэтэх өттүлэрин диэки үс үрүмэ тиийбит үүт көлүнү суксуруон үөскээбиттэрин урут өттүгэр Эргимтэтэ төрдүөн саһаан холобурдаах туой саар булгунньах өрө томто үүнэн тахсыбытын дьүлэй өттүгэр 80 адаар маҥан лабаалаах аал луук муһум үрдүк мээн халлаан диэки өрө үүнэн тахсыбыт эбит. Бу мас күндү өттүн эргийэ баттаан көрдөххө бэдэр саҕынньаҕа тиэрэ туппут курдук кыыл ыһыах хай хатырыктаах. Кэтэх өттүн эргийэ баттаан көрдөххө тииҥ уорҕата истээх сону нэлэччи бырахпыт курдук күөх нэлиэ көмүс хатырыктаах. Баай ыалын бастыҥ чороонун атахтартан хам баайталаан, таҥнарыта яталаабыт курдук лоһуор көмүс туораахтаах, 30 сүүстээх солко куру үс сүрүнэн бүк туппут курдук нэлиэ көмүс сэбирдээхтээх. Кини дьахтар истиҥ тэллээн нэлэччи туппут курдук нэлиэ көмүс сэбирдээхтээх. Эргимтэтэ биэн Эй, эргимтэтэ төрдө саан холобурдаах туой саар булгуньора тамтайынан тахсыбытын дьөлүөттүөр. 80 адаар маҥаллабаалаах аал луук маһым үрдүм аҥаллааҥ өрөйүнэн тахсыбыт эбит. Бу мас күн дьиэ көттүн эргиэ баттаан көрдөххө бэдэр саҕаньа тиэрэ туппут курдук кыһыл ыахай хатырыктаах кэтэх өттүн эргиэ баттаан көрдөххө тииҥ уорҕа тэстээх сонун элэччи бырахпыт курдук көк нэлиэ көмүс хатырыктаах эбит. 80 адаан маҥан лабаалаах аал луук маһым үрдүк маҕан халлааҥҥа өрүүнэн тахсыбытын аҕыс лабаата өрүүнэн тахсыбыт эбит. Оччотооҕу мас саныыр санаалаах буолан биэрбит. Ханна үүнэн тиэрэн өйдөөн-төйдөөн үүнэн тахсан испит. Сэттэ хаттыгастаах сэндэлэй маҥан халлаамын тиэрэ сүүнэн тахсаммын, аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаамын аһары үүнэн тахсаммын, тоҕус хаттыгастаах добун маҥан халлааммын тобулу үүнэн суоннааммын, Улуутуйар улуу дьаҥсаас оҕонньор чэлгиэннээх чэлгээтин хаба ортотунан дэлби үүнэн үтүрээммит чуурааннаах тулуһатын тобулу үүнэн суоҥнааммын аат-ааттатар араҥах мас буолан үүннэрбин диэн үүнэн испит. Аҕыс хаттыгастаах араҥас маҥан халлаан алын кырыытыгар аал луук маҕас лабаата дьөрбөлөһө чөмөхтөһө түһэннэр санаа булуммуттар. Оксиолоор уолугунан айахтаах улуу дьаҥсаас оҕонньор кэтэҕинэн айахтаах кака чуураан аймахтара Биллэ-биллэ мэлийэр бэрбэрик уолаттара кэстэ-кэстэ ситэр сүүтүк саҕа норуоттара. Бу орто дойдуга киирэр биэрэстибэр дьаарбаҥ сир оҥостор коокуон бигэ буолан куодалаах маска хорхойон сылдьаннар хотун дьахтар хонугун аҕайатыахтара. Дьабалаах маска саһан сааттаан сылдьаннар саха киһи сааһын сарбыйыахтара. Төрүүр боҕуну төлөнүннэриэхтэрэ, кэлэр боҕуну кэҕиннэриэхтэрэ, иитэр сүөһүнү иннэстийэ күрүөлүөхтэрэ, төрүүр оҕону дьөллөккө уйалыахтара диэн орто дойду кэскилин санааннар кыталык кыылым кынатын намылыччы туппут курдук сир Сибиирийэҕэ аҕыс муннугунан таҥнары намылыһан түспүттэр эбит. Ол били таҥнары түспүт лабааларыттан араҥас сиргэ арылыас кустуҥҥутун курдук чаллырхаччы түһэн, анды кыстымыытын курдук чоллурхаччы түһэн, аҕыс арыы күөл үөскээбит. Тыылаах по манна далланнаспыт, туулаах по манна дуодаҥнаспыт, илимнээхтэр элэҥнээбиттэр, ардьаахтаахтар ааданнаспыттар, муохалаахтар мустубуттар. Үлэни кыайбат араҥ бадыҥ өттүлэрэ араллааннаһа мустубуттар эбит. Буохаран курдаахтар боруога суох мунньустан ситии курдаахтар сиэттиэн элбээннэр сап курдаахтар сардырхаччы хааманнар билэ ааспар сайыҥҥы куйааска эмис балыгын бултаан аһааннар балык сыатары сүөхтириэ киирдээнэ булуус сири буланнар мууһун арыйа баттаан мууһун ылан салаан сыттаан сүрэхтэрин сөрүүкэтэллэр эбит. Быйаҥнаах сир быртыга уйгулаах дойду хонноҕо уолан бүппэт уулаах, охтон бүппэт мастаах орохсуйан хагдарыйбат ааттаах орто туруу дойду барахсан олохсуйан төрүйэн үөскээбитэ эбитэ үһү. Били баҕайы чэбди буортан сэрэнэн даллаххынан үөһэ көрүүтүгэр сириниргийбитигэр өлбөтөх киһи дьоһугунна. Ыстанан туран хаппахчыны ҥайан көрбөтө балта ханна да суох. Улдьаа Боотур обургу тоһоҕо санаан тоҕус сэлин архаайы кэлэ харатыгатын эргийэ сүүрэн көрдө, хоту соҕуруу догдоох харатыгатын тоҕуту сүүрэн көрдө. Туох да биллибэт, ол сылдьан кини айаҕын атан халлаан диэки хайыһан олордоҕуна, балтын саҥатын баһын атаҕын иһиттэ. Чуруктык тутуллан Моҕутубут модун мой тимир мой көролордон Уоран талаан барда Харыйа курдук абаалар кыстаспыт абаккабыын Көмнөхтөөх тиит курдук көстүбэт уола күөмчүлээбитин көрбөккө буурҕа харааттаах уойум сордоох көрүмэлийэн хааллаҕа оонньообут утуммам төрөөбүт түөлбэм быралыйар бырастыыларын диэт кыыс оҕо саҥата соҕотохто суох буолан кэллэ. Ити кэнниттэн улдьаабаатын ирилиэрин иэрин муос саатын сулбатардан ылла масчыт киһи балаҕанын курдук мас баалтаан оҕон ууран арҕаа диэки кыҥаан кыччаан одуулаан өччөөн олорон тойуктаах буолла. Тойон төлөх Оҕом төбөтүгэр кэлэн олосуйа оҕосой Ирбэйтериэм төрдүгэр Мухтубут модун мой модун сүрэҕин күнүһүн сирдэтэн кыҥыр күнүм буола Кыйгыллык харабыарын Сайынын арар күнүм буолла. Бырбыт оҕобуны батынын ара ытарым буолла. Куппут оҕобуны холбуйа ытарым буолла. Илбис кыыһа элбэҕэтэрийэм эҥэрдэн субуй ханынан суунар күнүм буолла. Диэт ыһыытыы тыамааныһыттан кэлбитэ хаһытыы тыамаан тардан кэлбит оҕун тыа үс сүллэрэ тэҥ курдук өрүн ирилээн бара турда. Эрбэҕин тыа сэттэ сааллар чаҕылхан курдук быһа часкытыы хаалла. Өр-өтөр буолбатар диэкиттэн саҥа доҕорхоно бабыт тотот дии түстэ. Тус тыаһа иһигэр аллаҕыр гына түстэ уонна туох да биллибэтэ. Улдьаа Боотура буорга буурҕа харатын тутан аҕалан үрдүк халлаан мөҥүөрэ буолбут ыҥыырынан ыҥыырдаата, саһарар былыт чаппарааҕынан чаппараахтаата. Хаҥас атаҕын ыҥыырын иҥиһэтиттэн үктэнээт, харалдьыттан көтөн тахсар харалар курдук хатана түстэ, үрүҥ көмүс ньуосын түүтүн улута оҕуста, тыс гына кытыбыктаата, тып гына табыктаата, эргээн саҕана эһэрэ таптэрдэ, Үгүс үүгүнү үөгүлээн кэлбитэ үрүҥ былыт буолан үөрдүстүлэр, бухатыыр киикиэбинэн айаннатан киирэн барда. Алааһа баранан анхалаат буолла, сири баранан симилэх буолан сүттэ. Махтал булуктун. Дьэ, бука бары эҕэрдэлээн кэбиһиэҕин. Аны үсүһүнэн түһүлгэҕэ ыҥырыллар Ефрем Николаевич Афанасьев, Ион Харитонов Саахардаах Дьуона, Кулдус Бөҕө олоҥхотуттан быһа тардыы. Сунтаар улууһа. Олоҥхобор Кулдус Бөҕө үөскээһинин туһунан, ол туһунан быһа отон олоҥхолуом. Былыргы дьылга быстан хаалбыт балысханнаах уйаҕа, өлөөн хаалбыт үлүскэннээх уйаһаҕана эрдэтээҥи илбистээх иҥсэлээх уйаҕа аҕыс иилээх саалаах, атааннаах мөрүөннээх, айгырастаах силиктээх, оппутуонай буор олохтоох орто туҥуй дуорсун дойдум хайда үүнэн-үөскээн тахсыбыт эбитий диэммин өрө көрөн таһаарбытым күөх туман халлааннаах эбит. Бу халлааммыттан алын өттүн диэки хоҥкус гынан көрбүтүм 88 сарадахтаах аламай маҥан күннээх эбит. Баламай маҥан күммүттэн өссө аллараа диэки өҥөйөн көрбүтүм оһуордаах отто, ойуулаах мастаах оппутуонай буора өрө үтэн үүнэн тахсыбытыгар сиэркилэ маҥан ууламмыт, эҥин араас сибэкки симэхтээх сиэдэрэй дойду буолан үөскээн төрөөн тахсыбыт эбит. Бу, дой, бу сиэдэрэй дойдуттан илин өттүн диэки көрбүтүм эҥээрди диэн сыһыылаахтар эбит, хоту диэки көрбүтүм хоҥкус хоту диэки көрбүтүм Куолба диэн күөллэрэ куйаара тохтон барбыт арҕаа өттүн диэки көрбүтүм Айдаарыкы диэн сыһыылара аҥайан тахсан киирэн барбыт соҕуруу өттүн диэки көрбүтүм Субуруускай диэн күөллэрэ субулла тохтон киирэн барбыт эбит. Дьэ бу оһуордаах отто, ойуулаах мастаах үтүөкэннээх дойдубун хоһоон гынан холуйан көрбүтүм. Киэҥ нэлэмэн сыһыым кэтэҕэриин өттүн кэрийэ көрөн кээспитим. Кугас тииҥим кутуругун таҥнары тутан баран сахсыйан кээспит курдук саарымтыйан көстөр арыы чаллах тиитэ адаарыһан көһүннүлэр. 17-лээх кыранаас хахсыттаах кыргыттар тарбахтарын төбөтүнэн сиэтиһэн бараннар үҥкүүлээн дайаҥнаан иһэллэрин курдук намылдьыгас лабаалаах, имилдьигэс төбөлөөх, чараас туостаах хатыҥ чараҥым ханыылаһан үүммүттэр эбит. Дьэ доҕоттоор, үс-түөрт хардыгын иһирдьэ диэки өтөрүтэ хааман киирэн мин одуулаан көрбүтүм, кыһыл от хаймыылаах, үрүмэтийэн көрбөтөх уу дьэргээн көлүйэлээхтэр эбит. Дьэ маны көрөн бараммын, ийэттэ тойоҕолоор, аҕыс иилээх аҕалаах, атааннаах мөрүөннээх, айгырастаах силиктаах аан ийэ дойдум килбээр киинэ томтойор саала суманна эбит буоллаҕа дуу диэбиттэр эбит үһү. Маннык үтүөкэннээх дойдуга оҕонньордоох эмээхсин олорбуттар эбитэ үһү. Дьэ кинилэр эмээххин 80 сааһын туолан баттык тайаҕынан бакаалаан хаамыар дылы оҕонньор 90 сааһын туолан торуоска тайаҕынан туруйалаан туруор дылы кэннилэригэр хаалар кэнчээри иччэтэ суох буолбуттар эбит. Дьэ биир үтүөкэннээх күн Киэһээҥҥи аһылыктарын аһаабыттар, хаана суох хаһаны хабыалаабыттар, эмньик ынах сыатынан аһаабыттар. Дьол кэнниттэн утуйарга оҥостон эмээхсин оронун оҥорбут оҕонньор таһырдьа халыс халыҥнаах хардаҕас саҕанан тэлийэ баттаан, куоппас хайатын саҕа күрдьүгэр ииктээн халытан кээһэн баран, дьэ дьиэтигэр киирэн утуйардыы оҥостубуттар. Уту атах-бытах дьоннор да утуйбуттар, уот кыыма да сүтэн киирэн барбыт. Уот кыыма сүтэн барбыт, атах-бытах дьоннор даҕаны утуйарга барбыттар. Уута уохтар уһуктан көрбүттэрэ арай туран хотуннара ала харах Отой да утуйбакка оһоҕун иннигэр сүөдэллэн олорон олорор эбит. Икки дьэҥкэли хараҕын уутун иккиэ дэһинэн сүүрдүбүтэ ырааппыт эбит. Тыый, бу туох буоллаҕай диэннэр одуулуу көрө сыттахтарына оҕонньор уһуктан куур хаар тарбанна, онтон кыҥнас гынан оһоҕун диэки көрбүтэ эмээхсинэ отой даҕаны утуйбакка олорор эбит. Көрбөлүү түһэн баран Эмээхсиин, тоҕо утуйбакка олороҕун? Кэл утуй диэбит. Онуоха эмээхсинэ оҕонньорун диэки аа-дьуо көрдө, түөрт атахтаах олоппоһун туппутунан оҕонньорун иннигэр кэлэн туора олорунан кээстэ, оҕонньор дьитинник быһыыттан соһуйдаҕа буолуо, орунугар олоро биэрдэ. Эмээххинэ ытыыр диэҕи ытыыртан атын, ыллыыр диэҕи ыллыыртан атын субу курдук диэн саҥа саҥаран киирэн барда. Мен аҕыһуон сааспынан баттык тайаҕынан бакалаан турар буоллум. Эн тоҕуһуон сааскын туолан туруоска тайаҕынан туруйалаан турар буоллум. Ол тухары кэннибитигэр хаалар кэскилбит ыччаппыт суох. Оттон кэспит уоппут умулларыгар өтөхпүт төҥүргэ суох хааларыгар тиийдэ. Дьэ, ону эн туох диэн санаан олороруҥ буоллай? Мин айаҕалыы сытан маннык диэн санааҕа тиийэн кэллим. Дьэ, оҕонньоруом, бииргэ олорбут кырдьаҕаһыам, көрдөһөн ааттаан эйиэхэ этэбин. Бу сарсыардатын хатыыты Төгүрүк алааспытын томторугар аҕыс салаалаах аал кудук мастан үҥэн сүктэн көрдөһөн көрүй уол оҕо кутун биэрэллэригэр үрдүк өһүөлээхтэн көрдөһүй ол көрдөспөтө тис көрдөһүүбүн толорбот буоллаххына үлүгэрдээх да кэмнэргэ кэннибитинэн көрсүөхпүт ону эн да билэн олордоҕуҥ диэбит. Онуоха оҕонньоро Ээ бу да эмээхсин, аны кэлэн уолу дуу кыыһы дуу төрөтөөрү муҥнаннаххына, чэ кэл утуй-утуй диэбит. Дьэ итинтэн онтон эмээхсин өһүргэнэн барбата, оҕонньор да итинтэн ордук эппэтэх, уруккулаан курдук утуйан буккунаһа хаалбыттар. Сарсыарда күөх түүн көлбөрүйэн, тыҥ хатыыта оҕонньор уһукта биэрбит, өрүү да уһуктар кэмэ буоллаҕа. Дьэ уонна эмээхсинэр ийэккэс тыл эппитин сыаналыы сыымайдыы ыыппыт. Дьэ уонна туһалаах буолуо да диэбэтэр, ойон туран таҥнан хачыгырайан киирэн барбыт торуоскатын ылан тиэргэнигэр тахсыбыт, өрүтэ тыынан ылбыт. Дьэ доҕоттоор, эдэр сааһын курдук кыанан-хотон күүс күдэх бөҕө киирбит, ат сылгы курдук ойуоккалаан, били аҕыс салаалаах аал кудук маска тиийэн, үөһээ хантайан көрбүт, өрүтэ тыыммыт, токкуйдаабыт, дьэ уонна көрдөһөн киирэн барбыт. Дьэ буордэгү кэрэ тыыннаах Үүтэх таас олбордо олбохтоох үрүҥ айыы тойон орто дойду оҕонньоро тоҥонохоно оҕонньор диэн үүҥэн сүктэн ыытан ымманыйан Эн көрдөһүү бөҕөнү көрдөһөн эрэбин. Ол тугуй диэтэргин бачча сааспар дылы олордум даҕаны кэннибэр хаалар кэскил ыччата суох буоллум Ону сатанар буоллаҕына оҥорон тутан биэриэххитин төһө хаччы буолуоҕуй? Урукку да өттүгэр көрдөһөн салгыппытым суоҕа кэлэр да Түгэр мантан ордугу көрдөһүөм суоҕа, бу үлүгэрдээх көрдөһүүбүн хаар курдук тарыйан кэһиимэҥ, олом курдук кэһэн кэһиимэҥ диэн, диэн баран үөһэ халлаан диэки көрөн турдаҕына Итир былыттар иҥиэттэһэн ылбыттар, ханна эрэ халлаан түгэҕэр дуу, сир түгэҕэр дуу этиҥ этэр тыаһа курдук иһиллибит, итии салгын илгийэн ылбыт, дьэ уонна Үрүҥ Айыы Тойон бу курдук диэн туойа турбут. Дьэ Орто дойду оҕонньоро тоҥонохон оҕонньор туох буолан тыл бөҕөнү саҥардыҥ кэмсини бөҕөнү кэмсинэн ытыы бөҕөнү ытатыҥ Аны биһиги тылбытын иһит, күүскүт уоххут. бэлэхтээбиппитин аанньа көрбөккө айыыга киирэҥҥит куоттарбыккыт. Ол эрэн айыылахчын хотуҥҥа уол оҕо кутун биэрэргэ сорудахтаатыбыт. Дьиэрэ аны ону мүччү тутар Уолайыккын, дьэ хараххын көрүөххүнэн көрөн, уон сарайбыт тарбаххын тоһуйан турары. Диэбитигэр оҕонньор сөп-сөп диэбит даҕаны ойон туран хараҕын кэҥэтиэҕинэн кэҥэтэн, тарбаҕын саратыаҕынан саратан турдаҕына, Үөһээ халаххантан арыылаабыт анды сымыытын саҕа араҕас илгэ кэлэн түһэн иһэрин оҕонньор сыыһа туттуо баара дуо хап гына хабан ылла даҕаны аҥаарын харк гына ыстаан ылла аҥаарын тарбаҕар букуччу тутан баран дьэ уруйдуу түстэ үөрэ түстэ барҕа махтал тылын эттэ дьэ уонна аат кулун курдук бөтөрөҥүнэн дьиэтин диэки түһэ турда. Дьиэтигэр киирэн көрбүтэ эмээххинэ санаарҕаан түөрт кырыылаах суодал оһоҕун иннигэр олороругар тиийэн кэллэ кэлэн иһэн оо дьэ маннык ыллым маннык көрдөспүппэр биэрбитэ диэн эмээххиммэр кэпсиэм да буоллаҕа диэбитэ даҕаны ол тылын умнан кээстэ ойон турда уҥа харытыттан ылла хаҥас харытыттан сулбу таһыйан ылла даҕаны Били араҕас илгэтин эмээххинигэр айаххын атта диэбэккэ айаҕар симтэ-сим буолла, эмээххинэ буоллаҕына ону утарылаһа барбата, хап гына ыстаан ылла бутуоҕа айах боруктаҕа диэн төттөрү ылан көрбөтө. Дьэ ити курдук уол оҕо кутун-сүрүн оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ үөһээ халлаантан биэрбиттэрэ эбитэ үһү. Дьэ онтон оҕонньордоох эмээхсин үчүгэй баҕайытык утуйан турбуттар. Дьонтон ыла бу оҕо үөскээн-төрөөн 9 ыйынан бухатыыр киһи кулдус бөҕө төрөөбүт эбитэ үһү. Дьэ маны бу оҕолорун 5 сааһыгар дылы ханна даҕаны быктарбакка, харахтаахха көрдөрбөккө, кулгаахтаахха иһитиннэрбэккэ хаппахчыга кистээ сылдьыбыттар 5 сааһын туола туолбутун кэнтэ көстүбэтэх эригэр көстүбүт, биллибэтэх сиригэр биллибит. Дьэ, үөдэлэ дээбэтэбит, биир саастанна, биир хонон баран биир саастаммыт, икки хонон баран икки саастаммыт, үс саас хонон үс саастаммыт, түөрт хонон түөрт саастаммыт, 5 хонон 5 саастаммыт. Дьэ, ити курдук улаатан, үөһээ дойду күүстээхтэрэ, аллараа дойду атамааннара, аллараа дойду дьарайдара күөн көрсө сатаабыттар даҕаны, Тулуһар киһи уоҕа эбит, тэҥнэһэр да киһи уоҕа дьобсубу курдук орто дойдуга бухатыыр киһи үөскээбитэ эбитэ үһү. Ефрем Николаевич Афанасьев толоруутун иһиттибит. Билигин түһүлгэҕэ биһиги ыҥырабыт Каролина Петровна Харлампьеваны Кини бэҕэһээ бэйэтин ааптар быһыытынан олоҥхотун толорбута. Бүгүн балаһыанньа быһыытынан иккис атын олоҥхону толоруохтаахтар. Онон бүгүн Каролина Петровна Василий Осипович Каратаев Оҕо тулаайах олоҥхотуттан быһа тардыаҕа. Бүлүү улууһа. Күндү доҕоттор, биллэриини этэбин. Тута хоһуйууга кыттыан баҕалаахтар баар буоллахтарына, күргүөмүнэн толоруу түһүлгэтигэр тута хоһуйуу саҕаланна. Мындаатыгар урукку дьылым улаҕалаах уоркатыгар орто туруу бараа дойдуга моойдоох баайдан куотар урааҥхайдаах уһун хара мастаах уол олорбуттара эбитэ үһү. Орто турдура дойдуга оҕонньордоох эмээхсин оҕо улуу төрүтөөрү орто дойду дьонугар олохсуйан олорбуттара эбитэ үһү. Бу гынан баран 100 хонук сүүстэнэн, 4 хонук түөстэнэн бараннар оҕо уруу диэни билбэккэ олорбуттара эбитэ үһү. Биир үтүө күн оҕонньор туран эмээхсинигэр оҕо диэн оҕону төрөтүөххэ баар этэ. Бу хас даҕаны сыл күнү быһа бииргэ олордубут саҕаны оҕону төрөппөтүбүт диэн. Биир үтүө күн оҕонньор отун охсон. Оргуостаах халлааҥҥа бара турдаҕына эмээхсин эмээх ой эмээхсин обургу ыйдар ыйа кэлэн ыадастыбыт төрүүр кэмэ кэлэн төрөлүйбүт уонна бурдук диэн ырыалаах эбитэ үһү. Ай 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 быһыт эй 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 быһыт ай Амырын да буолар эбит ай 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 бын Тоһойон эрим күөх отто киһилэрин төлгөтөрүҥ буолар дуу Хачча буолай ай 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 бын ай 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 бын Эмээхсин обургу биир уол оҕону төрөтүүтүн төрөппүтэ гынан баран бу хайа дойду барбытын билбэххэ хаалар. Оҕонньор кэлэн ыйытар, оҕо төрөөбүтүн төрөөбүтэ гынан баран оҕобут ханна барбытай диэн. Бу кэмҥэ ытылган ытылыйар, холорук эргийэр. Арай өйдөөн дьүүллээн көрбүттэрэ, оҕо төрүүтүн төрөөбүтэ гынан баран туох даҕаны хаалбатах. Биир алаас уҥуоргу өттүтүгэр оҕонньордоох эмээхсин оллоонноон олороннор арай биир үтүө күн көрбүттэрэ. Биһикки сытар биир саастанар, иккис күнүгэр икки саастанар, үс күнүгэр үс саастанан биһикки сытан ыллыыр ытыыр уол оҕо төрөөн кэлбит. Арай улааттар улаатан күнтэн түүн күөх тэлгэһэҕэ күөлэһийэ оонньуур улахан уол буолан бухатыыр кини аатын оҕонньор Буурдук диэн ааттыахха диэн аал уотугар алгыс алгыыр. Ар, ар, арбын, ал уотум иччитэ ала Буорум барахсан окко маска наадалах уол оҕо хантан даҕаны кэлбитэ биллибэт да буоллар ол уол оҕобун сүрэхтиир кэһэмиэм буолан тиийэн тиксэн дьэ кэллэ бу күнтэн Тинтэн ыла ол оҕо тулаайах диэн ат аттан иҥэрэн кэбиһэҕин диэбитин кытта уол оҕут тулаайах оҕобут биир хонон биирдэн икки хонон иккилэнэн Хара тыа маһын моойдоох маһынан ситэн таххан, быыппастар быччыҥнаах буолан ханна даҕаны кими да кыттаҕына Быччыҥын холбулатын булбакка үөрэ-көтө алаас саҕатынан ойуоккалыы сылдьан эрэн биирдэ өйдөнө түһэн биэрэм ыйытар. Бээрэ бу мин хайа дойдуттан кэлбитим эбитэ буолла. Оттон ийэлээх аҕам миигин төрөппөтөхпүт диэтилэр этэ диэн. Дьэ ол күнтэн ылата көрдөнөр аакка барар ким быыппастар быччыҥнарын быһыта охсуталанар уонна аллараа дойду, үөһээ дойду диэн баар эбитин туһунан дьэ бу манна өйдүүр уонна бу үрдүк диэн тойугу туойар. Оор, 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 дойдуга кэлитин кэллим гынан бараммын ийэлээх аҕабын Сүрэхпинэн, быарбынан билбэт эбиппин ортотунан дьалаҕастык дойдуга күөһэ Коталаламмын көлүйэм күөх күндүл ууларын аймахтаммын үөскэн төрөн хаҕыстым төрөппүт ийэбин аҕабын билиэх тустахпын диэбитэ төһө уонна хара тыа маһын моойдох маһынан куотар аан дойдуга хааман хаалбыт. Бу иһэн аллараа дойду абааһытын көрсөн илин-кэлин быйдьаһарга тиириитэ тэнийэн тиксэ түһэр. Аллараа дойду абааһыта обургу ыадастан тахсан аҕыс тыылаах аҥаҕаҕа дойдуттан аҕылыы-аҕылыы буурдук диэн көрбүт эбитэ үһү. Ардьалы, ардьалы, орто дойдуга миигин кытта охсуһар быппастар быччыҥах улахан дойдуттан тиийэн тиксэн истэххинэ ийэлээх аҕаҕар тириэрдэбэккэ охтоохтон охторуоҕум саалахтан самнарыаҕым диэн баран абааһы уола күлэн лачыгырыыр. Онуоха оҕо тулаайах эмискэ ох саатын ыла түһэр даҕаны охсуһуу бөҕө буолар, ол сылдьан дьэ кыайан-хотон ийэлээх аҕатыгар дьэ тиийэр уолун ыйдаран аа-дьуо хааман илгэрсэн иһэн уурдук диэн ырыалыыр. Хор охор хатыҥнаах орто туру дойдуга оҕо буолан төрөммүн тыл көлөммүтүм ииппит харайбыт ийэлээх аҕам иһилээх уйаларыттан тахсаммын төһөрөбүт ийэбэр аттаннаахпын айытын сирим дойдум хиксийэн үөрэн көтөн көрүсүһүөх тэрин баҕарабын диэн баран орто туруу баран дойдуттан отут быыһынан ылбыскынан арай өйдөөн көрбүтэ уҥуора кэйээрэ биллибэт алаас саамай саҕатыгар балаҕан дьиэ турарыгар дьонун хараҕа хатанан аа-дьуо аттынан иһэр Ол истэҕин аайытын сиксиэр үҥө илин диэки тыалбыт сиксийэн биэрэн истэ, уола үчүгэйдик арыллан истэ. Онтон тиийэн өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, от боҕо охсуллан, бугул боҕо бугулланан туран арай оҕонньор Оҕонньор ыраах уҥуоргу өттүтүн одуулаан көрөн турдаҕына уола кэнниттэн чиккэс гына түспүтүгэр уола ойон турар уонна тараччы уҥан хаалар. Ол уҥаһара сыттаҕына уола бурдуктан тойугурар. Тойон аҕам айбыт киһим эһэн буоларгын үөһэ халлаан удаҕан дьахталлара өйөн кэрдэн биэрбит Тэринэн кэһэлэн тураһабын эн айбыт аҕам дьиҥ чахчы хойбут буолуохтааххын оҕо диэтэр оҕоломмуккут ийэм барахсан Сан төрүтүн төрөбүтэ гынан баһаран кэлин аскыт кубарыйар диэри күппүккүт буола иччэй аҕам тура эккирэ эрэ ийэбин көрөн үөрүөхпүн диэбитигэр оҕонньор тура эккирии түһэр уонна бурдук диэн тойук алгыһын ыллыр. Көрөр күнүм анныгар көртөр эбиккин ду төрөппүтпүт быатыгар эрэйдэннибит хас күн айытын эйигин көрдөммүт дьоллоох олох диэммит охсуйбут акын ким диэн аттабыттарын өйдөбөтөҕүм диэбитигэр уола туран аатым оҕо тулаайах диэн мэп-мэник уолчаан кып-кыра эрдэхпиттэн ииппит аҕам аат ааттаан биэрбиттэрэ. Эһиги кэдэр барар суолгутун көрбүппүнэн бу тиийэн кэллим диэн дьоллоох олох ол күнтэн ылата ийэлээх аҕатыгар оҕо тулаайах үөскээбитэ эбитэ үһү. Каролина Петровнаҕа махтал. Билигин салгыы биһиги түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Айталина Николаевна Верховцеваны, Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥсуорун сылгы уола Дыырай Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыы. Мэҥэ Хаҥалас бэлэмнэнэр Розалия Петровна Докторова. Былыргы былдьаһыктаах дьыл мындаатыгар урукку ааспыт дьыл уорхатыгар алдьархайдаах ааспыт дьыл анараа өттүгэр сир-сибиир хайдах эбитий диэн эргитэ-урбата көрбүтүм. Сир иһит сиксиҥ курдук ситэн эргичийэн үөскээбит эбит. Тииҥ кыл тиҥилэҕин тириитин тэнитэ таппыт курдук тэнийэн тэлгэммит эбит. Ураанай кыыл туоһахталаах ойуутун ууннары таппыт курдук унаарыйан туругуран үөскээбит эбит. Хаһытаатахха да кыайан хаспалдьыйбат хара таас хаппахтаммыт, сыстахха да кыайан сынньыллыбат ньыгыл таас ньыгыл таас сыттыктаммыт, тэптэххэ да кыайан тэгэлдьийбэт дэриэспэ таас тэлгэммит эбит, устата билбэт ураабыл муора ойоҕостоммут эбит, түгэҕэ биллибэт түмэри байҕал түгэхтэммит эбит. Үөһээ өттүн өрө көрбүтүм киирбэт күндүл маҕан халлааннаах саспат сандал маҕан ыйдаах, сиибиктээх от күөх үктэллээх хара тыа олбохтоох, сиртэн сир саҕа ситиилэнэн халлаантан сап-саҕа тардыылыктанан, аҕыс иилээх саалаах, хатааннаах мөҥүөннээх айгыл силик аан ийэ дойду олохсуйан үөскээбитэ эбитэ үһү. Бу дойду ото-маһа хайдаҕый эбитин диэн уоннаах оҕо сылдьаммын очуос таас үрдүгэр тахсан туран уончалаах Уу харчы саҕа харахпынан олоор-молоор одуулаабытым, мээсээн нуучча кыргыттара биэлэй солкоттон тутуһан, биэрэк сиргэ киирэн күлээн мэтэлдьиһэн эрэллэрин курдук бэрдьигэс мастардаах эбит. Атыыһыт саха кыргыттара аалай күөх солкоттон тутуһан, ааттаах сир аартыгар ас биэрэн аймалдьыһан эрэллэрин курдук аалай солко хахыйахтаах эбит. Кытай омук сириттэн маннык аҕыс бэйэлээх кынталдьыбыт кыталык кыыл кынтайан көтөн кэлэн кырааскалаах тумустаах, кырдьыгылаах харахтаах, кырыымпалаах куоластаах кытал кыылбыт сэттэ күннээх күн мэлдьи кытыытынан кырыйа көтөн кынтас гына түһэн кырыылаах тумсунан кыһыл чиэрбэни кыайан кытаахтаан ылбатах кырдал маҕан кырдаллардаах эбит. Ити ис өттүн көрбүтүм илэ бааччы иэйэхсит бөҕөтө иэниҥийэн оонньуур иэримэ иччилээх хонуулардаах эбит. Алабааччы аньыыһыт бөҕө аргыстаһан түһэн ахталыйан оонньуур араҥас маҕан хонуулардаах эбит. Ити тас өртүгэр туруйа тохтуур тумулларын кыталыккыстыыр кырдалларын чиэрэстээн кэтэх өттүн көрбүтүм доҕоттоор кинээс бөҕө дьоннор кэккэлэһэ хаамсан иһэллэрин курдук кэрискэ хара тииттэрдээх эбит ол нөҥүө өттүн одуулаабытым кулуйа кулуба тойон бөҕө холбуу хаамсан иһэллэрин курдук курун хара ойуурдаах эбит ол ойуур нөҥүө өттүгэр Хаҥалас улууһун дьахталлара дьааһык Дьааһыктаах хампа солколорун бартын кэтэннэр, урууга ыһыахха бардыбыт диэннэр, бааралаһан хаамсан лаглаһан иһэллэрин курдук арыынан алла турар арыы чаллах чараҥнардаах эбит. Бу үөһэ өттүгэр күннүк төгүрүччүлээх көс туоралаах улахан баҕайы Той саар булгунньах өрө үүнэн тахсыбыт эбит. Бу булгунньах уу дьулайын одуулаабытым сиртэн ситии саҕа ситиилэнэн халлаантан сап-саҕа тардыыланан аҕыс салаалаах аал лук мас барахсан аарыгыран айгыстан үүнэн тахсыбыт эбит. Бу аал лук мас Бу аал лук мас нөҥүө өттүгэр көс сиртэн төгүрүччэлээх, күннүк сиртэн төгүрүмтэлээх Кылбайан көстөр көмүс балаҕан өрө үллэн таҕыста. Иһигэр олорор киһи таһыттан курдаттыы көстөр, таһыгар кэлбит киһи иһиттэн курдаттыы көстөр күлүмнүүр көмүс хурустаал таас дьиэ буолан биэрдэ. Бу дьиэ биир өттө 50 сиэркилэ таас түннүктээх, аҥар өттө аҕыс айдаан таас түннүктээх, Соҕотох өттө 90 сөлүүдэ таас түннүктээх сиинэй бухатыыр киһи тэбэн тэгэлдьийэн киирэр 77 тиһэх эһэ тириититтэн тигиллэн дьиптиллэн оҥоһуллубут суох хаан халханнаах эбит. Буолунай киһини кыайан суоһутар суох хаан суостуганнаах аан күдэйдиэн оһохтоох эбит. Хааман кэлэр хамыйахтаах, кыыран кэлэн кытыйалаах, сүүрэн кэлэр сүгэлээх, эккирэтэн кэлэн тиэрэ баран түһэр эт эттиирдээх, ыллыыр лааппылаах, олоҥхолуур остуоллаах иэримэ дьиэ буолан биэрдэ. Дьэ бу дьиэ иччитэ хайдах киһи эбитий диэн олоор-молоор одуулаан көрбүтүм үөһээ өттө үс бэчээтинэй киһи алын алын тилэҕэ быһыйга быһыылаах, ортоку уҥуоҕа бодьуйга моһуоннаах, үрдүкү уҥуоҕа модьуйга мөссүөннээх, үс былас үөкэй өрөттүктээх, биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дарайбыт сарыннаах, сууллаабыт тиит курдук сотолоох, хастаабыт харыйа курдук харалаах, быыппастыгас тиит курдук булчуннардаах, сыарҕалаах от курдук сырыылаах сирэйдээх, балтаҕархаан от курдук малаҕар мөссүөннээх, уон уот саһылы утары туппут курдук толбоннуран ньуурдаах, кэрэмэс саһыл ньыгыл тириитин тиирэ таппыт курдук кэнэмэхтээх иэдэстээх, ааллаах ат атаҕын уҥуоҕун таҥнары туппут курдук муруннаах, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук икки эрилкэй көмүс харахтаах, кутуйах улар курдук куударалаах баттахтаах, үөмэн тиийбэт үрдүк ааттаах, уунан тиийбэт дьоһун сурахтаах, тыллаах-өстөөх хара кулунаттаах сылгы уола Дыырай Бөҕө диэн эбит. Дьэ бу киһи биир күн баай тыатын хайыта хааман, эһэ кыылы иэдэһиттэн илибирэччи тутан, таба кыылы тараһатыттан тыралаччы тутан, Буур кыылы муннуттан сиэтэн иннигэр-кэннигэр иэдэс-аадас илибирэччи сүгэн киирэн дьиэтигэр аһаата сиэтэ. Ойуулаах оронугар, дьэрэкээн суорханыгар, дуоматтаах оронугар тиэрэ түһэ сытан утуйан хаалла. Арай ол утуйа сыттаҕына иэримэ-дьиэримэ былыттар иэниҥийэн таҕыстылар, күтүр баҕайы күүстээх бааллар күдү охсон кэллилэр. Ити гынан баран итии салгын илгийдэ, ибир самыыр түстэ. Онтон тыстаах сыарҕа эһэ тириитин курдук хара былыт унааран таҕыста. Онтон соһуйан биһиги киһибит сулбу халбытанна таһырдьа тахсан көрбүт доҕоор, били былыппыт ортотунан дьөлө барда, төбөтүнэн хайа ыстанна. Ол ыстаммыт сириттэн кыһыл Кылбаҕыр кыһыл киһи ыстанан түстэ, түстэ даҕаны ириэнэх сири иэччэҕэр иэччэҕин харатыгар дылы ибили түстэ, тоҥ буору тобугун харатыгар дылы тобулу түһэн кэбистэ. Бу киһи сэттэ сиикэй баастаммыт эбит, аҕыс аһаҕас баастаммыт эбит, 20 сиринэн сүмэһиннэри сүүрбүт, таҥаһа саба барыта тырыта барбыт. Ол гынан баран аҥар атаҕар сөһүргэстээн аҥар өттүгэр үктэнэн туран дорообо биэрээт тоҥхос гынна уонна саманнык диэн ырыалаах буола турда. Аатын улуус ата туспа улуус дьоһуннаҕа этэр тылбын Истэн тур эрэ Чиэскинэһи лектен тэйичи Тэлигэлээх ыыраах ыырдаах киһи кэлэн турабын. Сирин сибиирин хайдах эбит диир буоллахына көтөр кынаттаах кыылым Үстэ сымыттан тиийэр сүүрэр атахтаах кыылым сэттэтэ дугуттанан Тиийэр ыраах ыырдаах кибэн кимтэн киннээх хантан ханнаах Диир буола кыына кыҥырыр хаан тойон аҕалаах хаҥырыр эмээхсин. ийэлээх атыыр аттаах иккилээх бэрибэхтэй бэргэммин соҕуруу өттүгэр суодуйан үөскээн улаппыт сормуһун тосту үктэбит соллоҥ туйгун ир суолбун ирдэҥ тоҥ суолбун тордоон иһэр. Итиниэхэ аллара ыырайга киирэммин сордоҥ сордоҥ балык буоламмын сүүс дьүһүнүнэн кубулуммуппун кумулунан куотан кэлэммин орто дойдуга сүүс атахтаах кыыл буоламмын сүүс дьүһүнүнэн кубулунаат үөһээ үс хаттыгастаах дойдуга тахсаммын көтөр кыыл сүүс дьүһүннээҕэ буоламмын саха сылдьыбыппын Саха сылдьыбыппын солбонуку уот ситэн кэлэн сиэри гынна. Инньэ диэтин кытта сүллэр этинньиргирдэ курбуут чалхан чаҕылыйда да абааһы уола соллоҥ туйгун тиийэн кэллэ. Биһиги киһибит өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ уолугун ортотугар обоччо саҕа үөннээх сиппиир хара сиппиир курдук силлиэр хара баттахтаах сүүһүгүн ортотугар ойбон саҕа соҕотох харахтаах тимир килэди киһи кэлэн турар эбит. Дьэ уонна доҕоор, кэллэ кэлээт саманнык диэн саҕалаах соннук диэн ырыатын ыыра тардан кэбистэ. Дьоло артыдай соллоҥ туйгуну эккирэтэн кэлбитим өр буолла диэтин кытта сылгы уола дыырай бөҕө сирин дойдутун илдьи тэбистэрэ сылдьыа дуо соллоҥ туйгуну кытта охсуһаат үнтү кыайан кэбистэ даҕан үлтү быраҕан кэбистэ ол кэнниттэн эрбэйбэхтэн эрбэй бэргэни быыһаан киллэрэн дьиэтигэр отунан-маһынан эмтээн киһи гынан оҥорбута эбитэ үһү. Но махтал. Ыҥырабыт Розалия Петровна Докторованы. Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр Айыы Дьураҕастай олоҥхотуттан быһатарды. Таатта улууһа. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быдан мындаатыгар урукку дьылым улаҕалаах уорҕатыгар ааспыт дьылым араллааннаах таһаатыгар устоллуҥахтааҕар гиэриэччэхтээх эмэнэттээх босхо бастаах бокуйар тобуктаах үөскүү илигинэ үс саха үөскүү илигинэ түөрт саха төрүү илигинэ аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх айгыр силик аан ийэ дойдум айылла илигинэ 90 томторҕолоох, уон уораҕайдаах дойдум туттургуран тупса илигинэ. Аан ийэ дойдум барахсан силигилээн тупсан киэркэйэн истэҕэбит үһү. Үрдүк мэҥэ халлаан үрдүгэр олохтоох үүс киистири төллүргэлээх бэргэһэлээх өкөр куйаас тыыннаах үүттээх таас олбохтоох үрүҥ аар тойон үрдүк айыыларын дьылҕа хаан одун хаан дьон дьааһын айыы саарын көтөр кынаттарын сүүрэр атахтарын суолдьут уолаттарын ыҥырталаан ылан сүгэ балта тылынан сорудах биэрэ олорбута эбитэ үһү. топсана өрөтөрүдэ көлөбөр көлүмнэн Сир бэрдэ буолан топсон ньура кэрэкэйбит эбит Олодойдо иччилээх буолуохтук Ол иччитинэн олох кыыс оҕолоро түһэрэҥҥит көтөр кынаттахтан сүрэр атахтан сүстү көрүҥүн көйөн киллэрэҥҥит Орото дойдуга ыһан тоҕон Орото дойду олоҕун оҥоро турдунар диэн эттэҕим диэн Үрдүк мэҕэ халлаантан суураллыбат сордаҕы кэһиллибэт кэс тылы этэ олордоҕо үһү. Ол кэнниттэн сүүһүнэн сыллар сүүрүктээх үрэҕи уутун курдук устан субаһан истилэр, тыынчанан сыллар тыаһа ыама суох сыыллан сылбыһан бүтэн истилэр. Саха саарын тойон сабыйа баай эмээхсин эрэгэнэ тыа маһын курдук элбэх ахсааннаах дьоннорун үгүс ахсааннаах доҕотторун уйгуларын оҥорон кэлэр кэскиллэрин кэҥэтэн байааттыбат баҕана буолан барҕара байан дохсуннук тотон суон саанан мохсуо быраҕан баян-тайан барҕаран муннуларыгар тубуу да киирбэккэ үчүгэй бэйэлээхтик үүт тураннык олорбуттара эбитэ үһү. Дьэ, биһиги дойдубут ханнык туох дойдуга олохсуйан олорбуттара эбит диэн одуулаан көрдөххө, анараа өттүн алаархай харахтаах анааран быһааран көрбөт аҥаат-муҥаат алаастардаах эбит. Уҥуоргу өттүн уу харахтаах булан көрбөт улуу тунах хочолордоох эбит. Кэтэх өттүн көрөр харахтаах ситэн көрбөт киэҥ нэлэмэн сыһыылардаах эбит. Дьэ, бу дьоммут баян-тайан үчүгэй баайтык олордохторуна биир үтүө биир үтүө күн былыта суох халлааҥҥа этиҥ эппитин курдук эмискэ үлүгэр хараҥа былыт сабардаан тиийэн кэллэҕэ үһү. Дьэ, биһиги ол иннинэ оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ эргиллэн кэллэххэ, кинилэр бэйэлээхтэр соҕотох кыыстара аҕыс была суохтаах Айталыына Куо аҕыс была суохтаах Айталыына Куо аан дойдуга албан аата аатырбыт, үөһээ дойдуттан өҥөйөн көрөр буолбуттар, орто дойдуттан одуулаан көрөр буолбуттар, аллараа дойдуттан хантайан көрөр буолбуттар эбит. Ол иһин аллараа дойдуттан уот кудулай халыччыта уот суорун бухатыыр биирдэ кэлэн аадыгыс хаадыгыс гынна даҕаны кинилэр иннилэригэр хобуддук кэлэн бойбок бойбок үктэнэн баран аар хараҕынан кылаҥнатан маннык диэн этэ тыына турбута эбитэ үһү. Дьиэли өлөр аҕыс былас түөктөөх айталыына күөҕэ аҕыстаахпыттан анаммытым үстээхпиттэн үлэспитин биэстээхпиттэн бэрбитим Аҕыс была суохтаах айталыына куотун аатын ааттааммын суон сүрэҕин истэммин тиийэн билэбэбинэн кэллэҕим үһү. Биэрбэтэргит тылыаҕым, биэрдэргит тылыаҕым диэн. Аппах-аппаҕайаҕынан аппаҥната турбута эбитэ үһү. Дьэ, доҕор, аҕыс былас суохтаах Айталыына Куо көмүс чуулаанын үс хос бүрүөһүнүн инньэ гынан үрээ тэбэн баран аҕыс былас суоҕуттан хардар харбаан ылла даҕаны соҕуруу халлаан аннын диэки тууспан холорук буолан тоҕотуллан көтө турдаҕа эбитэ үһү. Аҕыс была суохтаах Айталына Куо ытыы соҥуу барбыт саҥата ыраахтан ымыы чыычаах ырыата буолан лыҥкынаан иһилиннэ. Ыйбын айбын аллара дойду абаһыта Уоран талан илдьэ барда туохтаах буолан тугум быыһай кимнээх буолан кимим быыһай айаны үөскэппит аҕаккам ийэлэтэр ийэкэм быдан дьылларга бырастыы буолуохтун барыбыт киһи барыбыт Төннүбэт сүүрүгэр бардым быылаах ыйбын диэн ытыы соҥуу барбыт саҥата ыраахтан ымыы чыычаах ырыата буолан лыҥкынаан иһилиннэ. Оҕонньордоох эмээхсин бара сатаан баҕана үүтүн батан кэлэ сатаан кэлии үүтүн кэҥэтэн санаалара астарнааҕар кылгаан көхсүлэрэ иннэ үүтүнээҕэр кыараан үөһэ ылараа сүүрдүтэ илин-кэлин бардылар да уҥа ороҥҥо утуйа сытар уолларын үөттүрэҕинэ үнтү кэнэйдээн арыычча уһугуннаран баран оҕонньор киһи хоммут уоһун хоҥнорон өрөөбүт уоһун өһүлэн маннык диэн этэ тыына олордоҕо эбитэ үһү. Дьөрө нохойдон борсук маны кыспытын От кудулу байҕал иччитэ, от сорну бухатыр, ворону талан илдьэ барда. Онон оккородук оҥостоҥҥун сеп курдук тэринэҥҥин Түн былдьан аҕала оҕус диэн суураллыбат сорудаҕа кэһиллибэт кэс тыла этэ олордоҕо үһү. Сүүрэр суолу сырыыта сырыылаах сыыйылла хара сүүрүк аттаах аһыныгас санаалаах айыы дьороҕостор бухатыы ойо утуйа сытар оронуттан ойон туран аҕыс киһи аччачча аһар даадараан арыйа баттаан таһырдьа тахсан баран аҕыс салаалаах аал-луук манныга иннигэр тиийэн сөһүргэстии түстэҕэ эбитэ үһү. Энньэ гынан баран маннык диэн этэ тыына ааттаһа көрдөһө олордоҕо үһү. Иччитэ аналахчын хотун саҥаһым айанныр артыкпыр аны биэрэрбэр көмөлөс Олора дойду абаһыта ажарай олоҕун. Кодоло байҕал иччитэ от сорона бохатыр уола барсох маны балытыбын орон талан илдьэ Борода онон курдук оҥостохпун, сеп курдук тэриниэхпин, алгыс бэрдин алгын, атардаргын күн хачча буола. Диэн этэ тыына көрдөһө ааттаһа олордоҕуһүм. Үрдүк Ааллык мас төрдүүн мутугун үөһээтинэн хотун дьахтар имиин кэритир гына былтас кынтыста даҕаны маннык диэн этэн эҥээритэ турдаҕа үһү. Сүүрэр сулус сыырыта сыырылык Айыы дьурастай бухатыр Этиэххин этэҕин, саҥарыаххын саҥараҕын. Тиийэн аат буолуо сырытын курудук Түргэнник сылдьаҥын баар суох маны балытыгын тиийэн былдьаан аҕалларыгын күөннэ көрүстэргин Кыайарга бэлэмнэнэргин баҕа санаабын итэбин Охтохтон охтума сылахтан саныма Уруй тускул эттэҕим буолуохтун алгыспын анаатаҕым диэтэҕэ үһү. Но махтал болохтон ыҥырабыт Клара Илларионовна Читаеваны, Платон Алексеевич Ойуунускай, Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун төрдүс ырыата, Таатта улууһа. Бэлэмнэнэр Дьяконов Николай Михайлович, Дьячковскай Николай Михайлович. Аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөһүөннээх аан ийэ дойдуттан айаннатан айаннатан истэ. Биирдэ өйдөөн көрбүтэ биэстэбитигэр Лэбиэбэй хаалыҥ уоргут түөрт тахсан ууннаран оҕустаран эрэр эбит. Кулун киинин курдук куура хаппыт оттоох, торбос киинин курдук тосто хаппыт мастаах, сиэр дойду сиксигэ сигэ талах мастаах силээн үрэх устун сиэллэрин хаамтаран барда. Аҕыс хахай кыыл арҕастарын түүтүн адаарыппыттарын курдук аҕыс тараах дьааны аннынан айаннатта. Эппитэ-тыыммыта этим буолан ньиргийдэ, саҥарбыта-туойбута сата булан сатараата, 77 дөллүк холорук эҥэрдэннэ, 88 ахсым холорук аргыстанна, талаҕа таарыйбыта таарымта буолан часкыйда, силиһи тэптэрбитэ силлиэ буолан ытыллынна, буола оҕустарбыта булҕа буолан оргуйда. Устата туората биллибэт, уҥуоргута маҥааргыта көстүбэт, унаара кэнээрэ суох улуу дойду уһугар ууннаран оҕустаран тиийдэ. Сиэллээх сэттэ сэлэһириэдийбит сирэ буолла, үс айыы кыргыттара үс киис тириитэ намыыскалаах, үрдүк нуоҕай бэргэһэлэрин өрө сэгэппитинэн, өгүрүк-төгүрүк көрбүтүнэн күөгэлдьиһэн, нусхалдьыһан, күлүмүрдээн тахсаннар айах тутаннар алҕаабытынан бардылар. Көр, көр бум, күн айыы оҕото барахсан Көхсүттэн тэһииннэх көмүскэ саҥалаах айан киһитэ аспатаргын даҕаны Сыры киһитэ сылайбатаргын даҕаны Этэр тылбыт иччитин истэн олоруй. Уран хайсахаттан уостахха чугуппатах аяхтахха хамсаппатах Кытылыр кытаат биэбит көннөрүүлээх кымын дьоллоох чороммут үрдүн тойон убайбыт чупчуйаннас Алгыстаах айахпыт үрдүн хамсайанас. Алгыс баҕынан алтыгын арыллым. Соргу үрдүнэн суолун тобуллум. Диэн баран күн диэки өттүнэн күөйэ хааман тиийэннэр күн күлүгү көнтөһөн дьэлгэн күн үһээ тэһиинин тэлэйэ охсон ыланнар атын үрдүттэн алта илии үрдүнэн айхаллаан түһэрдилэр. Үрүн уолаан буҕатыгар утуйаары кыммыт курдук уҥуор-маҥаар көрдө, уҥуох-уҥуохтара халыр босхо бардылар. Маннык мааны мааны айыы оҕолоро маанылаах астарын аһаабакка аастахпына аатым алдьаныа диэн алаһа дьиэлэригэр киирэн баадьаһыйан тиийэн бастан ороҥҥо олоро түстэ. Уоллары түһэрин аҕай кытта оронун улаҕаатыттан аһаллан аппас гына түстэ да үрүн уолан куулгааҕы куугунаан оруйа чуҥкунаан түптэ үлүгэр түгэҕэр түһэн хаалла. Бу курдук сытан Оо, атын барахсан сэрэппитин үрдүнэн өлөр быабар суорума соруктаммыт сорум эбит диэн икки хараҕын уута мэлбээриччи сүүрэ-сүүрэ субу курдук диэн туойа сытта. Бо дьэ бо Аҕыс халлаан арчыта тоҕус халлаан домньута буолбут айыы умсур удаҕан эдьиийбит Аҕысын арбылыт албаһыгар көтөр былыт көдьүгэнигэр хаптаран түптэ үлүгэр түгэҕэр түстүм. Аара-тойон аҕабар тиийэҥҥин үс кыл көмүс баттаҕыттан ылаҥҥын өлбөт тыыммын өрөй диэн ааттаһа көрдөһө сытта. Онуоха айыым сууру да одаҕан иһиттиэм истибэтим диэн кыҥкынаан хобо чыараана тыаһаан тиийэн кэллэ. Домини, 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 дом. Аара-тойон аҕаккам уоҕун аҕысуон албаска хаптаран түптэ өлүгэр түгэҕэр түстэ онум өрүһүйэри бүгүттэн анаммыт үс кыһыл көмүс баттаххыттан тура тардан кулум эн биир үйэн кылгаабытын оннугар эҕэрдэлэх эдэр ыччатын үйэтэм уонунан улатыаҕа Уруйа үрдүөҕэм биэрэр да буолларгын биэрэр буолларгын биэрбэтэргин даҕаным Ылыаҕым дии турда. Онуоха аат тойон аҕата оҕонньор тобу курдук диэн кыыһыран саҥара турда. Дьэ, бу дьэ, бу бу хотук этэр тылан кыккатын аны былдьаан ылара бардым хайдах ылан бараргын көрүм амада. Аҕыс халлаан арчыта буолларгын тоҕус халлаан домньута буолларгын хайдах ылан бараргын көрүөм. Биир да Биир да баттахпын биэриэм суоҕа, баҕар өрүн уолан сэттэтэ да өллүн. Одьун хаан тойон аҕаты Баран көрдөһүн өрөһүйэр буоллаҕына киним өрөһүйдүн. Диэн баран кыыһыран киэн хайыһан киэр хайыһан олордо. Онуоха Нураҕалдьын хотун хотун барахсан икки хараҕын уута икки таас чөмчүүк курдук субуруйа түстэ уонна субу курдук диэн саҥалаах буолла. Моҕом барахсаным энэрки буолларгын этин ыалдьан төрөппөтөҕүн оҕон барахсаны куду анньан кэбистин. Дьиэм баран ойон туран эккирээн оноолоох сонунлан таххан эрдэҕинэ оҕонньор киһи харбаан ылла. Хиэтэн илдьэн оронугар олордон кэбистэ. Олор манна, ол-бу буолума. Хотуктар, кэлин хотон ийэҕит кыыһыран эрэр. Уонна төбөм оройуттан үһүс баттахпын сэрэнэн ылаҥҥыт ылан кулун диэтэ. Онуоха үгэххэ инниттэн үс кыыс батарыан тахсаннар, оҕонньор куйахатын туура харбаан ыланнар, оронтон чиккэччи тэбинэн туран туура тардан ыллылар. Оҕонньор барахсан хаһыыта Хатыттаарайкабын дабыдаҕаны көр, туох баар куйахабын балтын туура тардан ололор буолбат дуо? диэн хаһытыы хаалла. Айым суурудаҕан кыһаана кыҥкынаан тиийэн кэллэ. Кэлэн баран Домини, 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 Дом. Туйаарытойон ааҕаккан үс көмүс баттаҕыттан үстэрин ыламмын өлбөт тыыҥын өрүүйэ кэллим Ол буоллаҕына үс кыһыл көмүс утаҕын өрөн түһэрдим эн оҥонт үстэ сөрөнөн кытаанахтык тутуһан тахсан сылдык таҕыстан буоллун диэн баран сырдык өттүгэр өрө таһаараннар салгыны тыыннардылар. Дьонтон хобо курдук диэн айым-суру даҕаны эттэҕэ үһү. Домини, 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 дом. Ой. Махтал Клара Ларионовнаҕа. Николай, ой, өйөн Ыҥырыллар Николай Романович Дьячковскай. Дьяконов Николай Михайлович Чөлөс. Уһук Туйгун олоҥхотуттан быһа тардыы Чурапчы. Бэлэмнэнэр Эконова Наталья Ивановна. Былыргы дьылым былырыйар мындаатыгар, урукку дьылым уларыйар уоркатыгар, ааспыт дьылым айдааннаах таһаатыгар үктээтэҕэ өҥөлдьүйбэт, баттаатахха маталдьыйбат, тоҕус туорайдаах сэттэ бүттэхтээх кэдэлдьийбэт иэҕэлдьийбэт, кэтит сибиир ылын кырыытыгар муус тэллэхтээх күндэ таас сындыыстаах күөх унаар кырыстаах, Орто курубу үрүт мөҥүрүөн өрөһөтүгэр холоруктуур киинигэр дьулуруйар тараһатыгар аҕыс ааттаах үрэхпит айгыстан иһэр таҥаарыйар ахтатыгар тоҕус улуу үрэхпит дьулуруйан түһэр томоонноох тоҕуйа сэттэ киэҥ үрэхпит сэлэллэн түһэр киэн сэбэрэтигэр сири чабычах түгээн курдук тэнийэн тэлгэнэн сириҥэ буолан сирэдийбит эбит. Аҥаара өттүгэр киирэн уоннаах хаччы саҕа уу дьалаан харахпынан тонноруппакка тоболу одугулаан көрөн турдахпына, от үрэх оһуордуу түһэн барда, мас үрэх майыардыы түһэн барда. Хатыҥ чараҥ хадьааһыннаах, тэтиҥ чараҥ дьэрэкээннээх, сэппэрээк ойуу сүнньүлээх, курум хара тыы курдуулаах, кэҥкил хара дыга кэрэлээх, быстыбат былдьырыыта, барбар бараахтаах, өгүөрбэт өтөннөөх, үүт тураннаах, иэдьэгэй бадарааннаах, Томтор сириттэн тоҕус салаалаах лохуору күөх ото толоруйан ситэн тахсыбыт, Аппа сириттэн аҕыс салаалаах ача күөх ото аҥаара ситэ үүммүт. Үрүйэ ситтэ сэттэ салаалаах сэбирдэхтээх сиэрэй солкото ситэн силигилээн тахсыбыт. Аҕыс үөстээх арылыас муоратын анараа өттүн көрөн турбутум бороҥ суккун дьон дьонум онон өрөн туралларын курдук буроку соруку дьуолкалаах хонон оҕус куолайын тириитин Хайа баттаабыт курдук өһөх сүгүлээн муус дьэбили аартык таҥнары эҥсэн киирэн барда. Орто дьоллоох туой көрөн мулгунньах үрүҥ мөҥүрүөн өрөһөтүгэр айдан урук балаҕан кэлэһийэн көстөр эбит. Хаатта тойоҕолоор орто аан дойдугар тобунан курданан уһукпунан дуҥунан уол оҕо буолан сылдьыбытым устулаах туоратыгар аҥардыы өттүгэр аҕыстыы тугуй ынах кэнэҕэскитэ түннүктээх айдан уорук балаҕаны харахпынан даҕаны көрбөтөҕүм кулгаахпынан да истибэтэҕим. Туохтан куттаран, хамтан хаптаран оҥорор буолар эбиттэрий диэммин, өрө сүүрэн лиһигирээн тахсан тула көтөһүлдьэн көрбүтүм. Толугуруо диэннэр тоҥ тиитинэн тулааһыннаабыттар, эҥилиэ диэннэр сэттэ тиит маһынан тирээбиллээбиттэр. Үрүт кырыытын саба сылдьаннар улуу ньаҥсан оҕонньор улуйа эмээхсин биистэрин уустарыттан хатан чолбон харахтарын уоһуна танныы саккыратан көрүөхтэрэ диэннэр Бас ыарыы буолуохпут диэннэр үс хас мөҥүрүөн үрүтүнэн үрүттээн кэбиспиттэр эбит. Алын муостатын саба сылдьаннар өйдөөн-санаан көрбүттэрэ, алларааны ньир гына тиҥилэхтээтэхтэринэ, ньиргийбит нэси түгэн түгэҕин алын тэбиитигэр айыллыбыт атаҕатын кэппит, арбаҕаһын бүрүммүт арсан дуолай оҕонньор аҥаарыар 38 биистэрин ууттарыстан, көөндөй түҥүргэстэн күөс саҕа уот буолан күүрэхтээн көрөр күннэригэр Уҥуох ыарыы буолуохпут диэннэр алта хос ынах муостатын курдук муосталаан кэбиспиттэр эбит. Ойоҕос өттүн саба сылдьаннар 36 дойду биистэрин муостара аан дьабаан аргыстаах буолуохтара, дохсун холоро доҕордоох буолуохтара диэннэр эдэр мыһынан эккиннээбиттэр, оҕо маһынан ойоҕостообуттар. 70 эһэ тириитин нээкэллэн оҥоһуллубут липпиэһиннээ лып халханнарын тэлээ баттаан дьиэлин иһэ көтөн түстүм. Соҕуруу дойдуттан суруктаабы сиктээх суорба таас хайа көһөн иһэрин курдук суостуганнаах суон хаан оһохтоо эбиттэр. Аллара өттүн диэки аһара баттаан көрө түспүтүм алаас сыһыаһаҕын саҕа ньыгыл таас холумтаннаах эбиттэр. Кэтэҕириин олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр киэҥ диэтэ буолла, хаҥас диэки олорор киһи хаххан саҕа буолан көстөр хараамньа диэтэ буолла, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр улахан диэтэ буолла. Кэрдии сыбыылаах хариан уҥа диэки уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр улахан диэтэ буолла. Кэрдии уҥа диэки олорор киһи Айдан уор балаҕан муннугар олор олорор киһи бөҕө бөҕө мөссүөннээҕибит Хаан улуустарам этэр тылым итин истэ олоруннара мин дьиэтэх Албаннаах албыннаах кыйаҥы улуусураахпын оҕокуйаҥы орой оҕосуһаргыт уодьуган тардыһаргыт буолар Оройгутун оҕосон оруолуйун уоластуох этим тотоҕутун тутан доппуруостан нэктэл кулутуол оҥостуох Дьэ курдук үстүүннээх күнү мэлдьи тура сатаата да охсуһууга наадала охсуурга баҕалаах ким да киирэн биэрбэтэ. Чыҥыс хаантан дьылха тойонтон оҥоһуута суох, киҥкиниир киэҥ халлаантан киспэтэ суох, кээччэгэй айылаах киһи буоллаҕым, этэр тылым ибиччитэ суох, саҥарар саҥам сата суох, туойар тойум дорҕооно суох эбит буоллаҕа диэн санаарҕаабыт санньылыйбыт киһи быһыытынан дьиэтин диэки хааман лиһирдээн эрэр. Дьиэтигэр киирбитэ быраата алта тахтаах араҥас сандалы маҥан остуолугар хаһалаах сааллаах элгэтин тэлгэтэн биспит. Уолан киһи эмиийин кэрэтинэн бадахтаах кыбыстаах чороону аҕалан ууран кэбиспит. Биһиги киһибит олоро түһэн бото саҥаны боллоҥнотто, сөрүө саҥаны сөллөҥнөттө, ыҥыыр саҥаны ыыталаата. Ааллаах арбадараанныыр араҥа силгэ арыылаах кымыы иһэн киллиргэтэн кэбистэ. Ол гынан баран тиэрэ түһэн утуйан баччыгынаппытынан барда. Сарсыарда ыһытыыр эрдэ ойон туран муус дьаҥка аартык алын тэбиитин диэки таннары сүүрэн лиһигирэйэн киирэн буордааҕынан таннары көрөн олорон үөгүйэн хаһытыы турбут. Арабаһын арсан дуай Тоҕус биин уур ол толох саах Лөҥкүнэчи мөҥүрэ лаҥкыначчы аһойота эрэм. Сарсыарда ытыыр эрдэ илиҥҥи халлаан эҥиэтэ тыһыгырынаас тииһин курдук дьылтайа сырдыыта, уоланы киһи уостаах тииһэ урбачыйан көстөр уһун турбабата сончоҕун курдук туртайа сырдыыта, халлаан араҥас түөстээх айыы далбарай чыычааҕа арыы далла хара тыа мутукчатын таннара харбаан олорон чулугур дьоро ыллыыр кэмигэр ала хотоҕой убайын чиккэй сиэр аттаа дьиэрбэн бэргэн уһугуннаран баран саҥа саҥара өс туойа турбута үһү. Тыллары тыллаах бытын ийэмирдах саҥаны саҥарбытын иэҥи оолотон оолотолох састах бар дьаҕыл атыыр буолан дьурулаччы истэтэ дьиэтилэр олларан адаҕатын кэбит арбаҕаһын бүрүммүт арсан дуолай тарах тиэн таҥнарыта сайталабыт урдук дуолан хасаат хаан ябайы артык хотуга олталаах саалтаах арыма атыр оҕус буолалаан лөҥкүнэчи мөҥүрэтэ лаҥкыначчы айаҕата дьиэтилэр Оһайарайхан арыы харыйа саҕаан күнгэн тыыннарын туохунан толунуом дьиэҥин алын соҕуруум бөҕө көмнөхтөөх харыйа саҥа суон күндэн тыыннарын туохпунан толунуом иэҥин сөтөх сэлэнэ сэмэлэх тыллары тылластын таҥнар таһын таһытын туотар сэбин туоха буолбаттар Мантан туналыйар туолу диэки оҕото аҕыс ини ми андырханус төрүттэрэ диэн айыллан олоро буолуом. Онтон Сэтин аһаҥын ахсыстан тиийэҥин таҥнар таҥаста тутар сэппэ оҥотторон таҕын мин таҥнар таҥаспын тутар сэппин оҥорон иэрдилинлэрем. Онуоха тиккиэр сир атта дьиэрбэн бэргэн үүн тиэрбэһин курдук көрө-көрө маннык дии турбут. Хаһыытаабытым буолуой. Түһүлгэҕэ ыҥырабыт Виталий Витальевич Никифоровы, Платон Алексеевич Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотуттан үһүс ырыата Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Дьулусханнаах дьулумаан халлаан дьураатыгар туру түрүбү дьулусхан сүбү сүрүк дьураа хараттаах дьулуруйар Ньургун Боотуру бургу оҕуй бараан ордуутугар оҕолорун кытта оп-топтоохтук олорбот киһи буолла аал уотур алаһа бараан диэтигэр ас диэн айаарылбат буолла. Үөһэ өттүбүттэн үргүүр үргүөр аллараа өттүбүттэн аргыар аргыйра чугаһаата булуум чуҥнуур буолла эппит тыл этиҥ буоларын саҥарбыт саҥата сата буоларын кэтэһэ-кэтэһэ кэлэ быраһатаата. Көхсүттэн тэһииннээх күнүр күн күндү күөрэгиэр хаһыттан тэһииннээх ахтарайманар аҕас түөстээх алтан далбарайа Талба бээлээх татыйык чыычааҕа аҕыс була суохтаах айтылын куобарахсан астаабыт аспын абааһы көрөн аһаабат буоллаҕа дуу, туохта иһин турулуру дьиэгиниэр буоллаҕай, оҕуй бараан ордуутугар оптоохтоохтук олорбот киһи буолла диэн кыыс оҕо барахсан кыбыста быһыытыйда аатаһан-аатаһан диэн һырытта. Үс хонон баран үс үүт көрүндөн көстөрмөччү манаттаар уҥуонурга дьиэтин таһыгар дьиэгинээн тахсан угуйан диэки уоттаах соҕустук утары көрөн баран саҥа аллайан сандаа көмүс тииһэ туртаҥныы турбут эбит үһү. Көрдөр харахпыт дьүкөтө көтүрдэр тиспит милете көмүс көрөгөйбүт ылатындал бырайбыт аҕыс была суохтаах. Туохтах айтылыны куобуду убайбыды туох буоллу диэни уйадыйдыбылах биһиги диэти дьоннорго үрдүк аппытыгар үтө сурахпытыгар утары көрөрү уоттаах кырыахтаах онар илилэх бар буолуду туохтан тэһииркэҥҥини тугу билэҥҥини ылабыран дьиэбири анын аспада буолуҥ диэн амтаннаах соостук аайахтыл эттэҕэ. Дьулусханнаах дьулумаан халлаан дьураатыгар туру төрүөбү Дьулусхан сүбү сүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур бургу инитэ оҕо диэки ээххэ өнөйөн турбун өрө көмүн уларыппакка эрэ уордаах соҕустук саманна курдук диэн саҥа саҥара турбут эбитэ үһү. Арҕытан өтөйнөх айахын аймағыны арыңачылы түспүрү үтө сурах бытыгар үтө аппытыгар дойдуттан үлүгэр элбэх түмсэр күннэри түмүллэн бардылар аллара дойдуттан алдьархай элбэх ажырай атахтары келер күннэри Кэннинэн бардылар Өс хонуктагыта Түлү түһэтэх бине Туналыганнах ньурдах Туйарыма кодини Ытыбыты карагын ута Ыллыбыт тылын иччитэ үөгүлэни аспыты. Онон буоллаҕына оккурдугуҥуну бэйэ бодоҕун тардын тоҕус Тоҕойдох толомон маҥан суолу тобулан көрүөхтү. Өлөр қалар күнүңү өтөрүйен көллөҕүнү Аһытаттан амалыйа Туойдахына үөһэ буолларбыны аллара буолларбыны атара буоланы көрөйөн диэн өйөнөн турбун өрө көбүнү кулпаккара көмүс алыытын курдук көҕөрө дьиэһиэн алтын алтуга да адьырыччы кыыран турдаҕа үс үүт күрүннэн көстөрмөччү маттаргу Дьиэтин иһиллиигирин тиэн аал уутугар аҥаартаан сөһөргөстөөн туран чороонноох кумуһу чороччу тутан күөмүөтүн көҥкөнөн баран самаанны курдук дьиэ саҥа саҥара тойук туойа алгыс тылы көрдөһө ааттаһа турбут эбитэ үһү. Көй салгын көтөллөнөн тоҕус тоҕойдох толомон маҥан суолу тобулар күнүмү тоһайын кэллэ сыралаҕан кутаҕа. суорҕаннаах сылаас күлүтэллэхтэх көктөлөн тыннаах көлүм чыгын кырыахтаах арым арыгай ылабырам дьэми алуотум иччитэ быдан дьылларга быралыйа бырастыларың орто түлге дойдум отумма мечелери оһуор бичиген ылахсын уолаттар быдан дьылга быралыйа бырастыларың Дьиэн дьоллоох томтоголоох чороонноох хымыһын айдыга арыгылабыраан диэтэр аал уоту ыраһаттаҕын күөх түлүн төлтөтөн күдьүгүнэн кэбистэ. Аал уота барахсан аһааталлан сабыта ыһыктанна саһыгыраччы күллэ. Үс үүт күрүндөн көстөр мөччү маттаарын улам лиһигирэйэн тиинлеп хархалҕал арастыы түөрдиэрэ аһабаттаан ойты быһыы оһуор юулаах ортугу сэргэтиттэн аҕыс адаардаах аарту хатынарыттаран маналлаах атын тоҕус тоҕойдоох тобуллуну соргулаах соноҕоһун күн үөһэ көнтөһүттэн күө харбаан ылла. Тэлэһиир кии быһыытынан дьэргэн итинин тоҥолоҥ иэнин тоҕус тоҥкулаах туой көрүн булгунньаҕынан аллараа тынааһымын эрдэҕинээҕи салаалаах аал луук маһа хачыгырыы түстэ хатырыга алдьанна хайтастанна. Өйдөөн дьүүлээн өрө көрөн кээспитэ. Хабыйа хаан курдук ханайбы быһыылаах, хантайбы хараҕалаах, аан дьаҕаан сөбөлөөх, мааҥ эбэлэ, маҥан малкынаан алахчын быһаҕаһыгар дылы былтас гына түһэн уһун саламатын тутан уруй туску салайан Алдьархайдаах садаардаах аартык төлкө-төлкөлөөн түөрэх кэмэ сиэллээх хамыйанан силбиэтинэр эрибит. Үс түгүл уһун тускун эргишиҥнии олорор эрдэҕэс уларса эбир дьалхамы төлкө-төлкөлөөн түөрэх түһэрэн үс түгүл өрө бырахпыта. Үрдүк халлаан оһоллоох туруулуруктан тахсан өһөхтөөх кынаты түҥнэр тыллан баран түөлбэ күөл саҕан түүн анныгар кэлэн уордаах кутумса түһэн моролору түһэр охсуолун охсуолун ойуу кылыса толору түспэтэ. Маҥ эбэлэ маҥан малкынаан алахчын хаана-сиинэ хамнаата хараҕын уута халыйда. Дьэс аалытын кудьэбилис көн түстэ, аймаммыт саҥата аан дайдыларгар алтан аара курдук айдаарбытынан бардаҕа. Улуҥа тэпсэҥҥини аҕысадардар тыгайар охтон түөх оҥорулах эбир буолан сэгэриэми Оол эрэри оҕом барахсаны үстэлэн этиллэҥҥини өөннэккин ситиэҥҥини өрөгөйүн үрдүөхтүнү Туналаҕаннаах ньуурдаах туйарыма куобарахсаны ойох илан кэлэҥҥини оҕоһуру төрөтөҥҥүнү Өрөгөйүннүүрүнүөхтүнү үсүйэ тухары үллэ турар майданны алата үйэ тухары Алла турар быйаннаны тоҕус үйэ тухары. күрүөлэрэ уруй-айхалы тускул диэн алгыс алҕаан айхаллаан эппитигэр Ис үүт көрөндөн көстөрмөччү мааттар үҥуун сөсүгүрүман сөһөргөстүү түстэ. Аан алахчын баран сөкөдүгүнэн сөгөлдөн сылдьыбыт илгэ түди иитэн сылдьыбыт хаҥас эмиэн халбыйа баттан айаҕын дьэканьан кээспитин үрүҥ уолун обургу үстэ тохтонургу көхсүн хааны көҥүллон көҕүс көнөйөн сөргөстө олорон кини сүүттөнөрүнэн кэбистэ. Эдэр инники барахсан харалдьыктан көппү хара куртуйкуда халлаан хадьын хампынаҕаан түһэн, тус арҕаа диэки туман кунургуйан тоҥ күн тоҥ мууһу тоҕу түйэн доҕуһуол оҥостон сата утарган саалла чалхан дапсыданан баалтааны ок курдук барылыы көтөн ырыалаах курдук ыйылыы көтөн сулус ок курдук сыылыы көтөн сындыыс.